Biyag ti tao. Naimbang nga orasyon gagayam. Itagundaway sa balimanan nga istorya tintay drama dito YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Ngayon kami sagot kada kayo. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Agkasartan, apa man na makaawit ha, Kiana. Umdas ka din ti urnong tabani. Laglagi, ma'am. Narigat agdardara sudos asumrak iti estado ti adan asawa na. Sana pare ko ti kwarta. Adamat urnong tan, saan ka di? Pinagpaarami ta iti balay ti daddo mga urnong tabani. Di ka madanagan. Adapay sa baling nga urnong ko ditoy. Sige, makaamo ka nga rod. Ngam panagkunak, nasaysaya at no agurnong tapay. Sa tanto panunutan ti kalaysa. Kaya't kunti maadan iti anak, Kiana. Uri siya nga masapol nga isaganaan ta iti husto ti panagsimpatan. Yana. Nasyak, awan problema. Kaya't kumatan ti makikalaysa kan ka. Ngam awan pa'y unggas nga ornong ta. Nayunan ta kumapay ti ornong ta, bani. O sige. Nanya ti pangadeng mo. Iso ti masurot. Magagaran ako ng agbakasyon yana. Kailiw ka una yan. Kailiw ka matan, bani. Urayak ti panagawid mo. O sige. Ipapastan ta ti agin niliw. Inton makabakasyonak. Agawid ka nun ni bani iti mabiit lakay. Kastaya, kaano ka now? Diyaka mo, di namot imbaga ti eksakto a pizza. Basta mabiitin kuna namot. Ay, sigurado man nga agdiretso iti ang tinubya na. Wan nga road, ngamanya ngay. Nubya na nga road. Kanayon ko ngay baga ngay kasarnan, tapno makapututain. Manutawan nan, aumpay laputot na. 30 nan. Wan nga road ngam di dan sapay mat kayat ti agkasar. Urain talatan no kaano ti panagsimpada, bakit? Sa dino nga tati ayan niyan. Diyak mo makita dito airport. Awagak man langin. Kailiw kong tinobyak. Hello? Hello. Yana, sa dino ti ayan mo? Sorry, bani. Kailangan anagulawak. Maditirik na. Anya? Anya't mapaspasamakan ka? Diyaka mo, bani. Ada kita dito lugar danti. Sa dino a lugar? Dito'y Davao, bani. Nagadayo matan. Naira na nagpasyar kami. Ngam kasto'y matandirik na. Banog ko la siguro da ito'y nagbiyahe. Di nakpakadanagan. Umayak dita. Saanan? Adayo unay dito'y. Kan ang mga numayaw-awan ka. Maditirik na. Ay, makapadanag ka matyana. Sana bali. Agawid ako ni Timabi. Okay nga, Rod. Aganad ka dita, ha? Juan bani. Pasensya ka na. Kailiw ka una yan. Ngam talaga ang maditirik na. Iso asaan ka na sukon dito airport. Sige lang, maawatak. Basta agpaimbag ka. Urayak ti panagawid mo, Yana. Kahit, kumusta di balayaw? Nalpasan. Untatang. Dahito tila dawan ti balay mi. Nay! Ay, dakil mo gaya, baraw. Wen, tatang. Niya na tinagpaaramid iti dayta. Mabalin sa amit na pagnaidan. Mabalin ta finishing lat kurang nan. Kahit, nagkasar kayo ang around. Inton sumaro na pa nagbakasyon ko na, tatang. Nagpayagain. Kaanon tupay ngay. Kani mapaanan titawan. Agkasar kayon. Uray simple la selebrasyon. Ay, bayan nyo, tatang. Kasaritak pa'y tinobyak. Hello, Yana. Kumusta kan? Naimbag ka din?
Wan ba ni? Agita ta ko ma. Kaya't ka makasarit. Apay ngagsangsangit ka. Ada ka di parikot? Ibagak to apaman nga kita ta. Umay ka dito ibalay ta. Adaag dito yan. Sige. Umayak adagos dita. Bye. Yan. Kailiw ka na. Payakas ladakal ti tiyan mo. Masikog ka kadi. Bani. Masikog ka kadi, Yana. Sumra ka. Iti o nagtipagsaritaan ta, Bani. Pagkawanin na ko, ma. Apay aramid mo ti kastoy kanyak, Yana. Apay aliniputan nak. Idi day chay, Bani. Awan kamin. Taintarayan na kung day dya lalaki. Mano abulan ti sikog mo. Nasurok nga upat, Bani. Diyak kumapay agpakita kan ka. Nga makonsensya ak. Kan kayat ko ti agkid daw iti pamakawan kan ka. Ket, ayan ti lalaki ang nakasikog kan ka. Awanan. Napanin iti abroad. Nailaw anak lang, Bani. Iso apakawanan na kuma. Sikat ay ayat. Ngam na di mapakawan. Awan ti maramida. Diyak pala mo ti sawa kita. Lading itak. Ngam nasakita anak iti husto. Iso apong manawak matlang. Awanan. Naloko kan anak kao. Nanang. Sinaamon day di babae. Total, saan kayo pa'y mata nagkasar? Naimbag ki di at adi kay penagkasar. Ada mo pagsayatan na naitantan-tanti kasaryo anak ka. Papanawa mo ni balay mo takukuha mo day di balay. Makonsensya mo tamang papanaw kan kuha na ijay. Kan masyanak. Tapi nanawan mo tanti lalaki anak kasikug kan kuha na tatang. Ay. Anya. Apay asikati makonsensya. Isu kumaa, ta nagaramid nga ron iti kalokwan. Lipatam da dya babae. Sinamon. Wan, anak ko, sinamon. Manangalilaw mo't gayam da dyayan. Kunam no asino akasisingputan, kan kaumaan a babae. At damat gayam ilamlamang na. Sinamon. Anya nga taman ng tibaga da ito babae. Kaumaw-awag na. Hello? Adaak dito ospital, Bani. Naalisaw na. Ha? No may nagsarungkaran. Pagyamanak. Ngam na ginakon kaya't ang makita. Awanin ti maramita. Basta ay ayatan ka, Bani. Yana. Nakasagana ka mong sulit, itinagkurangakan ka. Pakawanin na kuma. Kaya't ka makita kan makasarita. Sa dinong ospital ti ayan mo. Taumayak. Napanan man ang anak ta. Nagkuyog damanan na itinubyan na. Ay, anyan. Kung nakasinaan nan, sinubyan naman ay. Ay, tiyak mo no anya tinakita na itiday chay a babae. Tadi na malipatan. Manipod na alisan, nagsinublyan damanan. Nabayag mo nga main, nga da relasyon da. Wuna, ngam ti pagdanagak lakay. Ang mga nuulitin ng tumanun tinaramid na. Ti panang loko na iti anak ta. Nadanakam dyan anak ta. Makamumutin ano itulok na lukon daman ay. Binagbagaan tamutin. Awan ti pabasulan ng tao no bilang ulitin naman ay tinaramid akin ko ana. Agyamanak ba ni? Talaga nagtanok ka nga gayat. Awanan ti umartap iti kinasayaat mo at tao. Sapay la ko ma. Talinak ton paldangin pa yana. Ikarik ba ni? Ay ayatan ka. Si kalaang ti lalaki iti biyak ko. Nailaw anak lang idi.
Agsubliak iti abroad into no may lawas. Iti sumaruno a panagbakasyon mo, agkasartan ton. Ita ko man, ngam atrasado mo ti aldaw. Sana bali, pagsagsaganaan ta. Ken sana bali ta, dan balay ta. Sana na problema ti pag naidan tanto, into nagkasartan. Umadani man ti panagbakasyon dyan nagtabakait. Wan nga road, mga sawa mo't siguro. Hey, sapay la ko maa. No, awan man ti kalukwan nga inaramid dayjay. Ayana. Ay, adda nga min kamalijay anak takag. Adayo dito'y balay, tinang ipatakderanda iti balay da. Tano adda ko malaeng iti asidag, mabantayan ta ti agbalin ang manugang ta. Makita ta amin agaraw kan aramiden na. Buwan nga ron. Tirigat na kat adayo met ti lugar tayo iti ayan ti balay da. Kasano ngay mabantayan ta. Malaksid no ila ko da. Tagumatang da iti sabali a balay dito'y lugar tayaw. Uray nak ha. Taapaman na makaawid ak dita Pilipinas kat agkasartan yan ha. Kaano nga ron ti panagawid mo, Bani? Basta itaabulan. Magagaranak nga ro din nga agawin yan ha. Sige nga ron, urayan ka, Bani. Bye. Hello. Inindip man. Apa yakas dyan? Aday ta, ada akon ditay. Agtuktuk akon. Maklat-lakit din yan ha. Tadi na mo ti isasangpot ko ita. Asino ka kadi? Ha? Siyak ni Bani, sir. Ti aking balay dito ay. Sika sir, asino ka? Siyak ti kabarbarong akin kukuha iti na ito yung balay. Anya? Sir, kasano na pasamak da ita? Ginatang ko kaniya na da ito yung balay, sir. Anya? Aday ta, naiblock ko ni Bani dito'y Facebook. Awanin ti pangkontakan na kanya. Sa bagay, awan ti rumbang apagbot nga. Ngamin, amok anasingpat ni Bani. Di naklakit di idarom day chay. Ay na, nagado ak kwarta da ito'y. Pangrugyak ngagnegosyo da ito'y. Yak ay ayatin ni Bani. Takwarta laang ti kinayat ko kankwana. Iso adya kun agpakpakita pa'y kankwana. Kat naawaga mo, dayjay a babae, anak ka. Saan nanang? In-block na iti Facebook. Anya, kat kasano nga ron daytan ngay. Idarom mo laang. Saan nanang? Agruam dayjay a babae. Ikam iti pagnakman na. Saan lanam na minsan ti panang loko na ka? Nanang. Idarom bukit din, anak ko. Masapol ang mabawim di naglakwan na iti balay mo. Baybayan nyo, nanang. Ni Apo Diyos latan ti makaamukan ko na. Ay, nasingpot ngamin unay di anak tabakay. Ngam gapoy ti day ta kinasingpot na. Abuson matan day di babae. Agasam day ta. Nagrigrigatan ti anak ta day di balay. Ngam linaklakan na tinangilako. Sana intaray ti kwarta naglakwan na. Talaga siguro akas di ti aramid day di babae. Timang luko iti pada na ataaw. Ay, masaya nga naklaang iti nagbambanugan piman di anak. Ay, uray siyak Asino nga iti sana masayangan. Kat nagdakil agata ti pinangpaaramid da iti balay. Angem, awanan ti maramidan tayo. Tadimot kaya ti anak ta ti agdarawm. Rumbang kumaamay darum day di babae. Ta sigurado. Ulitin nan tumanen ti mangluko iti pada na atao.
Amangan no adon tupay ata o tilukwan na no bilang laeng. Nagpintas tinagatang ko alugan. Second hand, ngam napintas pay lang. Ay, masadotak ngagnegosyo. Iso nga inggatang ko lang itilugan di naglakwak iti balay ni Bani. Apay ngay, jakmat maiprenon tilugan. Sapay pasalog. Idong parkulangan. Nadamag mo, tinapasamak iti daijay a babae, anak ko. Wala nang. Natayan niya na. Ay, anyan. Kita man lang agpaiso ti biyag anya. Ay, nalabit, nakarman. Gapo iti madi nga aramid na. Nanang, tatang, aga-product manan. Dakdakkel ti sweldok iti pagilya ng papanak. Ngamin, triple ti sigud a sweldok ti masweldok ijay. Kasta aya anak ko. Wala nang. Kat patsa ka makaurno nga adagos iti pagbalay kung tumanan. Ala kita anak ko. Tamangan numaluko kan tumanan. Wen ka rod anak ka. Agandat ka tamangan no maiskam ka manan. Saan tatang, nanang? Adan nagnakmak. Amok ton tiar aramidak inton sumarono. Saan ako nabastag talaklatan iti sabali a tao. Nang runa, dumaipapan iti kwarta. Di kagaramid iti dakas, tapnawan to ti pakadusaam. Kat di ka matbastag talag iti sabali a tao, nang runa no saan mo nga amam mo. Bueno gagayam, di taan dinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao, musical scoring, Eli Palacio, insurat ni Jenna Almoite, Agiyaman Kami.